Nada. Hola. Hola. Hola, muy buenas noches, damas y caballeros, queridos niños. Bienvenidos a nuestro espectáculo de los Loros. Hello, ladies and gentlemen, boys and girls. Good evening. Welcome to our power show. Vamos a dar comienzo con este bonito guacamayo. Su nombre es Andrés. Y Andrés abre nuestro espectáculo con un símbolo patriótico y nacional. We'll start our show with this beautiful macaw. His name is Andrés. And Andrés will open our show with this patriotic and national symbol. Okay, Andrés, sube la bandera. Leave up the flag, Andrés. Vamos. Venga, arriba. Más. Venga más. Y sí, fuerte aplauso para Andrés. Ok, continuamos con un papagayo muy inteligente. Carry on with our very smart power. Para él tenemos este pequeño rompecabezas. For him we have this power puzzle. Ahora, yo voy a quitar todas las piezas que componen este rompecabezas y nuestro papagayo inteligente va a colocar todas las piezas en su lugar correspondiente. Now, I will take off all the pieces from this puzzle and our smart power will put all the pieces on their places. Y nuestro papagayo inteligente, our smart power, Jorge. Ok, Jorge. La primera, la negra, the first one, the black one. Venga, Jorge, ¿sabes dónde está su lugar? Do you know where it's his place? Sí. Vale, la roja, the red one. Venga, en su lugar, on his place. Sí, vale. Amarilla, the yellow one. Amarilla está aquí. The yellow is here, okay? Venga. Come on. Aquí. Here. Okay, vale. Y la última. Last one. Ahora ya, muy fácil. Queda solo un lugar. It's so easy now. We have just one place. Sí. Jorge. Jorge. Bueno, continuamos con nuestro campeón de ciclismo. Carry on with our bike rider champion. Para él tenemos esta pequeña bicicleta. Porque we have this small bicycle. Damas y caballeros, ladies and gentlemen, our bike rider champion, Valentino Rossi. Okay, Valentino, vamos. Come champion, let's go. Okay, otra vez más. One more time. Vamos. Venga. Come on, let's go. Vamos. Vale. Ahora sí. Venga. Vamos. Más. More. Ok. Fuerte aplauso para Valentino Rossi. Ok, continuamos con baloncesto. Carry on with basketball. Tenemos todo. We have everything. Tenemos una pequeña pelota. We have a little ball. Tenemos una pequeña canasta. We have a little basket. Y damas y caballeros, también tenemos un gran jugador de baloncesto. Ladies and gentlemen, our basketball champion, Michael Jackson. No? Michael Jordan. Michael Jordan. Ok, Jordan. La primera pelota. The first ball. El canasta campeón. In the basket champion. Y... sí. Ok, la segunda pelota. Second ball. Vamos. Come on.
bell. ¿Ok? Bueno, un número, por favor. One number, please. 7. 7. Ok, mira. Tenemos 7. 7. Otro número. Another number. 5, 5, 10, 10. Tenemos 10. 10. Pero eso es nada. Este loro sabe sumar. This parrot knows to add the numbers. Ahora yo voy a pedir 2 números y nuestro profesor de matemáticas suma este número con su campana. Now, I will ask 2 numbers and our mathematics teacher will add them on the bell. Okay? Okay, un número por aquí. One number from here. 4, 4. Okay, otro número. Another number. Ok, mira, tenemos 4 más 9. Ok, 4 plus 9. 5. Damas y caballeros,